uyayijele uCyril Ramaphosa because we sell our Ramaphosa. Inkokheli ye-EFF Julius Malema ithi mfune ngaphaya kwesitshixo sentolongo umongameli Cyril Ramaphosa xa nje lo mbutho ungaphumelela unyulo lwalo nyaka uzayo. Kuphinde kwagaleleka umsingo obandayo eNtshona Koloni nokhokelele kwingqele eqhaqhazelisa amazinyo. Iqela lebhola yomnyazi leli libhaxabule eSri Lanka ngamanqaku angama-87 kumanqaku angama-32 ngalemva kwemini. Molweni makhaya, samkele nababukele kwijelo iDTT nankuvimba ngokuhlwanje. Inkokheli ye-EFF Julius Malema ufuna banjwe umongameli Cyril Ramaphosa xa iqela lakhe lithabathela kulo ulawulo lwelizwe. Elitshantliziyo belisenza intetho kwesiyunguma sokubhiyozela iminyaka elishumi eliqela lasekwayo. Utyhwela inkumanda zamapolisa ngokuba nkone lurhwaphilizo nokubethisa ngoyabu lwaphulomthetho lukaRamaphosa. Abalandeli be-EFF bazalise i-FNB Stadium kwaye iqela lithi kunyaka ozayo liza kube litsala imikhala yolawulo kwelizwe ngokubanzi. Umholi we-EFF Julius Malema obekhuluma kumbungazo weminyaka eyishumi yaleli qembu benomlayelo okhethelekile okuya kulabantu ababengakholwa ukuthi i-EFF yozifike kuleli zinga. EFF asifiti, EFF isalithengi, EFF isatlobathengi, barati bana babaloyi, bayishebile boba benteng, all of them, they are witnessing history today. Kwezepolitiki, uMalema uthi uma i-EFF ithatha izintambo zombusazwe ngonyaka ozayo emva kokhetho azomkhalela amasongo kaSigonyela umongameli uRamaphosa ngamadola avela eplazini lakhe. How can a president steal money and put money of foreign currency in a mattress, in a sofa, and even sleep on top of money when that person is reported to the police? He is not arrested. Why? It's because police are rotten to the core. Kwezombusazwe, uMalema uthi bambheke ngesolokhozi undunankulu wesifundazwe saseGauteng uPanyaza Lusufi abamsola ngokuthenga abantu abasha ngemisebenzi ukuze bezovotela leli qembu elibusayo. Panyaza Lusufi took people to Orlando Stadium a day before yesterday thinking that he can contest us. Ke mushimanyana wa maminana. Okhethweni langonyaka ozayo uMalema ubenalomlayezo kubantu baseNingizimu Afrika. Africa, stand and make sure that our people understand that they need to be counted. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba ze-SABC eGoli. Umnumzana Snuki Zikalala wonyulwe njengomongameli wombutho wamagqala e-ANC. Isekela lakhe iza kuba nguMavuso Msimang, lo gama ukhona iSeptember iza kuba ngusekela nobhala. Esisithathu samagqala sivotelwe ngaphandle kokuphikiswa kuntsukuntathu wenkomfa ye-ANC Veterans League eqhubayo eKuruleni. Kulindeleke kuvotelwe unobhala jikelele nonondyebo wombutho. Igala le-ANC nowayesakuba ngumongameli weli umnumzana Kgalema Motlanthe uyichaze inkqubo yonyulo kwinkomfa ye-ANC Veterans League njengesulungekileyo nengenamagingxigingxi. This has been a cakewalk. I mean, it has been very, very easy because, you know, the name they had nominated already, and all we had to do was to ask them to affirm those names and also afforded them the opportunity to nominate from the floor. Umnumzana Motlanthe unike inkcukacha ngenkqubo yonyulo lukamongameli wombutho wamagqala nesisekela lakhe nenkqubo eza kulandelwa ukuzalisa ezinye izikhundla kwezo zinhlanu zesigaba solawulo. There are 3 nominees for the position of Secretary General and there's 2 for the position of Treasurer. And so the ballot paper, we're going to prepare a ballot paper now, and the delegates will then vote in batches. Ukwabalule indima edlalwa ngamakhwahla e-ANC ekumiliseleni uzinzo nendlela yokuziphatha kwamalungu kumbutho. They should be above, you know, the tussles within the ANC structures.
Said even the National Executive Committee expects of them that when they miss a step, these veterans will be able to call them out and correct them. Umnumzana Montlante woleke umsundulo ngelithi kulindeleke iqukunjelwe ngokuhlwa nje inkqubo yonyulo kwaneziphumo. Kwiindaba ze-SABC ndingundimpiwe Gift Nongqotho. Iqela le-DA lithi linethemba lokuba iinkokheli zayo kwiphondo lomntla-ntshona ziza kunceda eli qela ukuba lifumane impumelelo ukuze lithabathele kululawulo kweli phondo. uLeon Basson wonyulwe kwakhona njengenkokheli ye-DA emntla-ntshona kwinkomfa yonyulo yeli qela ebanjele Potchefstroom. Iqela le-DA likwindawo yesithathu ngobukhulu kweli phondo lasemntla-ntshona lilandela emva kwe-EFF. I-DA ithi iceba ukuba liqela elilawulayo kweli phondo emva konyulo lukazwelonke kwaye lithi lizithembile iinkokheli zalo mbutho ukuba ziza kuza nempumelelo kunyulo lonyaka ozayo. We need to change the government in 2024. We believe that we can get the ANC under 50%, and we believe that we can get the moonshot going. We can get like-minded people to work together in the best interest of South Africa. Umnumzana Leon Basson wanyulwe kwakhona njengenkokheli ye-DA kweli phondo. uBasson uthi banezicwangciso ngonyulo lukazwelonke lonyaka ozayo neziquka ukubonisa uluntu ukuba ukhona umahluko nokuza nolawulo lweli qela. Our first priority now will be to make sure that 2024 we will have a moonshot election, to make sure that we also take more people back to the legislature and to the province and set us on a target to get in 2026. Nangona kuqikelelwa ukuba iza konyuka inkxaso ye-DA kumaphondo nakuzwelonke, kodwa abanye abahlalutyi bezopolitiko bakholelwa ukuba kunganzima ukuba i-DA ibe liqela elilawulayo kweli phondo lasemntla-ntshona. Their big challenge will be to become the official opposition here in Northwest. What is, however, their big challenge is the fact that the ANC, although losing support, is still a well-established party. I-DA ithi ifumene inkxaso kweli phondo kwaye ikholelwa ukuba ikulungele ukuthabathela kuyo ulawulo emntla-ntshona. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu neziseko zophuhliso uSihle Zikalala uthi kuqatsele ukuthatyathwa kwezindlu zikarhulumente ngokungekho mthethweni eMpuma Koloni. Uthe esi senzo nokonakaliswa kwezindlu zikarhulumente kuthintela uphuhliso lwezoqoqosho. Umphathiswa uvakalise izicwangciso zokumisela inkqubo ebizwa Operation Bring Back ngemizamo yokulungisa le mibhodamo. Ngechova kumhlaba karhulumente ngumngeni omkhulu kwiphondo leMpuma Koloni. Izakhiwo zikarhulumente ezingasetyenziswayo ziphela zimoshwa ngonqevu ibe zindawo zolwaphulo mthetho. Umphathiswa uZikalala uthembise ukuthatha amanyathelo angqengqwa ngakulo mkhuba. We cannot have a situation where these houses are occupied illegally or they become places where criminal activities happen. So we are going to work with the province to ensure that all of those houses are effective. How we found ourselves in this, it's when one department or one person vacates the house and does not report, and then the house will remain empty and then it gets occupied by illegal people. Umasipala oMbaxa eBuffalo City ngomnye womasipala lomkhwa uvame khona. Singumasipala oMbaxa waseBuffalo City sine-challenge kakhulu kezi building zimoshakeleyo zaka-public works because abantu abathengisa drugs ngexesha elininzi basebenzisa ezi building. Nabantu bakuthi boyoyika uhamba buildings because some abantu baye barejwe balahlelwe phakathi kezi building. Ukanti nabahlali baxhalabile kumemelelwa kuluntu lazisa amaziko onyanzeliso omthetho xa lubona kusenzeka oku. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eQonce. Kwalapha ezindabeni unikwe imbeko omnye wompondo zihlanjwe bencwadi zolwimi lwesiXhosa ongasekhoyo uSEK Mqhali University yaseRhodes. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkele kwakhona sibulise nakwabo basandula ukungena siniphathele indaba sisiza ngqo kunqa phambili SABC1 eAuckland Park eGauteng. Uyakwazi ke ukufumana izindaba kuphela nje kwazo kwinqaku lika YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti masiphinde silume kwinqaku lethu eliphala phambili ngokuhlwa nje. Inkokheli ye-EFF Julius Malema uthi ufuna abanjwe umongameli Cyril Ramaphosa xa iqela lakhe lithabathela kulo ulawulo lwelizwe. Elitshantliziyo belisenza intetho kwisiyunguma sokubhiyozela iminyaka elishumi liqela lasekwayo. Utyhole inkumanda zamapolisa ngokuba nkone lurhwaphilizo nokubethisa ngoyabu lwaphulomthetho lukaRamaphosa. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp. Sathembi nomnye kule mibutho yabantu abantsundu senikhetha le inabantu abamhlophe noko baluma bevuthela. Besikhona ayibakhulumeli beqembu le-EFF kodwa ke nje ezinkulumeni zabo akukho engathi kungichazile futhi okungenza nje ngosuku lokuvota ngisukume ngithi cha ngiyolivotela leli qembu. Mina nginganqanyelana neqala le-EFF ba xa nike nikezwe ithuba lingawenza umehluko kulizwe loMzantsi Afrika. Ngibona sengathi i-EFF izokwenza kangcono ngoba hayi lawa lezi ezinye inhlangano isikakhulukazi i-ANC ayenzi nje ukulungisa. Ubumhle wona umnyadala we-EFF umsasi futhi ke noJuju wathetha kamandi ezinto sizidingayo ngqo singabemi beli. Masithi huntshu kweliqela le-EFF xa lisabambisene lide ligqiba iminyaka elishumi. EFF ngiyifisela ukukhula okukhulu kunalokho eyikona njengamanje idlondlobala ifike yayishintsha ipolitiki lapha eNingizimu Afrika. Asisathembi kwanto ngoku ngoba onke amaqela ayasithembisa ngoba azokwenza izinto asogqiba angazifezekisi. Nelicembu le-EFF nangabe lingahlonipha lamanye emaphathi lakhona la eSouth Africa. Lo mbutho we-EFF xa kwazi ukugqiba iminyaka elishumi engabhatalakanga sabambene ithetha enye into nonto. Le-EFF linefuthe kakhulu kwipolitiki yeli lizwe ingase baqhubeleke phambili besenza njalo. Sezininzi kakhulu into eseyizenzile umbutho we-EFF kweli lizwe ibingasozenziwe eminye imibutho. Utho we-EFF emva kokuba uthe wangena eParlamente wenze umohluko kwathi kwavela izinto ebesingazazi. Siyabona kugcwele stadium ngenze babaleke ukutya kuthiwe mhlawumbe nokutya kwamahala kupha. Ingqele iqhaqhazelisa amazinyo eNtshona Koloni njengokuba kuphinde kwagaleleka umsingo bandayo. Kulindeleke ukuba le ngqele iqhubeke kwindawo ezininzi zeliphondo. Kugalele nemvula emandla kwimimandla eliqela. Abasemagunyeni balumkise ngemimoya engadala umonakalo. Inkonzo yemo yezulu yoMzantsi Afrika ilumkise ngemvula ezimandla kunye namazaza kudala umonakalo kule mpelaveki eNtshona Koloni. Amaqela ajongene nolawulo nentlekele alindele ukumelana nantoni na enokwenzeka. Iziko lohlangulo iNational Sea Rescue Institute likhuphe izilumkiso kubathandi bemidlalo yamanzi kwanabo bathanda ukuzonwabisa kumanxweme. To shoreline anglers, boaters, commercial seafarers and coastal hikers to be aware of rough sea conditions and the impact of forecast weather affecting the coastline and inland. Boaters and commercial seafarers should not launch in adverse weather conditions unless absolutely necessary, and wear life jackets when your vessel is underway or during commercial operations at sea. Shoreline anglers and coastal hikers should be aware of the daily 2 high tides and 2 low tides and be cautious along the shoreline. Nabo bayaliva ulwamvila lwemo yezulu engazinzanga. For us it's like the weather here is very cold. It's very wet. Some of the guys stand outside. No raincoats. Cold, fever. Ikhephu nalo likhithikile kwindawo ezisekuphakameni kweentaba. Iziko iCape Town Disaster Risk Management Center lithi akukho meko zimaxongo esele zibikiwe kule mpelaveki. Inkonzo yoMzantsi Afrika ejongene nemozulu ithi iphondo laseMntla Koloni liseza kuqhubeka lisiva ingqele eqhaqhazelisa amazinyo eMntla Koloni, eMpuma Koloni naseNtshona Koloni kule mpelaveki. Oku kuzana njengoko kweyikhephu kwingingqi eziquka iCalvina neSutherland. Le nkonzo yemozulu ithi amathuba emvula aphakathi ko-30% ukuyokutsho ku-60%. Kulindeleke ukuba abesezantsi kakhulu
amashushu eMntla Koloni, eSutherland aza kwehla ayokufikelela ku-3 ngolwesibini. Abahlali bathi balonwabele ikhephu neliwe okwesibini kwisithuba esifutshane. Inkonzo yoMzantsi Afrika ejongene nemozulu ilumkisa ngengqele eqhaqhazelisa amazinyo kwiingingqi zeli lizwe. This is the confirmation of the forecast we've issued during the week, where we indicated that these conditions are to be happening today. But by the evening, the snowfall is expected to spread to the high-lying areas of the Eastern Cape. So basically, by tomorrow, we are still going to continue with these conditions, but we're expecting clearance to occur towards the afternoon on the western sections of the Northern Cape, including the Western Cape, but much of the rainfall will remain on the Eastern Cape. So other than that, we are also expecting cold conditions on these Cape provinces, including the Free State, but going to Monday, much of the rainfall will be only confined along the coast of the Eastern Cape. Lenkonzo iqikelela ukuba amathuba emvula aphakathi ko-30% uyokutsho ku-60%. iDuniversity Roads eMpuma Koloni ihloniphe ongasekhoyo uSEK Mqhayi, omnye wamagqala kwimbali yababhali besiXhosa. Eliziko libhiyozela iminyaka engama-200 yokubhalwa kolwimi lwenkobe. Umbhalo wabhala inoveli esenomzila kunangoku kulwimi lwesiXhosa, Ityala lamawele, ukhunjulwe ngamabali, imibongo nobutshantliziyo bakhe kwinkcubeko. Kubhiyozelwa iminyaka engama-200 kubakho kolwimi lwesiXhosa, lolwimi oluthethwa ngabantu abayi-10 million njengolwimi lokuqala nabayi-11 million njengolwimi lwesibini. uSEK Mqhayi ngomnye wababhali abaziwayo obenegalelo elikhulu kuphuhliso lolwimi. Iincwadi ezibhalwe nguMqhayi zisusela kumabali edrama yesiXhosa nenoveli ukuya kwimbali ngobomi bomntu nezinye iincwadi zembali, eqinisekisa ukuba olu lwimi luyagcinwa. Kubalulekile ukuthi ama-university neendawo zemfundo ephakeme zikwazi ukuthi zidevelophe ama-languages abantu, ikakhulukazi ama-languages aphatheka kabi ngesikhathi sobandlululo, asetshenziswa ukuthi asehlukanise. Siziva sinemincili kakhulu ngoba ixesha elininzi besisiva ngamahambalandlela into katamkhulu uSEK Mqhayi, sibe simazi uba emveni koba wenyulwe njengembongi yakwaGompo wawongwa isithaba sokuba bube yimbongi yesizwe. Uncamashi kwabhongoze abantu abatsha ukuba lulandele ekhondweni likaMqhayi, ekwakhuthaza ukuba bazingce ngolwimi lwabo. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe, sinikhumbuza zangomso siza noxa bethu ngesiZulu. Busuku benzolo.